Banndiraaɓe tedduɓe, karamokooɓe an, musiɓɓe ka enɗan e ka diina, o salmina on salminaango Islaam teddungo barkinaango. O wi'a, "Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu." Allah subhanahu wa ta'ala mo moƴƴori e dow mofte annabiijo on sallallahu alayhi wa sallam, farlugol e dow majje, hoorugol ndu lewru teddundu wondu arde ɗo, woni lewru suumaye, wi'eteendu ka haala Aarabu Ramadan. No gasa ko ɓooyataa hannde kadi, yo Allah tawnu en, haray kayru lewru ndun ndu darike e dow meɗen. Sayahillu alayna an qarib. En toro mo kanko Allah subhanahu wa ta'ala yo tawnu en kayru lewru ndun, o barkinana en nduu ɗoo sabbordu. Ɗe ngeli ka Pular, si wi'aama sabbordu, haray ko sabboraandu, maanaa ko lewru habboraandu. Ko ɗum wi'indu ka Pular sabbordu, sabboraandu suumayee. Maanaa, izan salaha, fa laysa baynahu wa bayna Ramadan ayyu shaharin. Si nduu ɗoo lewru feƴƴii, haray lewru boo hannde kadi alaa hakkunde nduu ɗoo e suumayee on. Ko ɗum wi'i nduu ɗoo ka Pular sabbordu. Woɓɓe kadi wi'a ko wi'etee sabbordu ko sappordu. Si nduu ɗoo sabbordu suumayee wi'i goo, haray hannde kadi nduu ɗoo nde no lanna jooni ko sappagol, woyyo e hino suumayee. Sabu ɗum, nduu ɗoo wi'iraa sapporaandu. Maanaa sabbordu ko sappordu. Haray Allahu tabaaraka wa ta'ala o farlii hoorugol nduu ɗoo lewru suumayee balɗe 30 maa balɗe 29. Ɗe ngeli 29 on ko si ndu darorii, si suumayee on darorii 29, sabbordu suumayee, maa suumayee on fuɗɗaama hooreede, juldaandu yi'aama ka 29, haray ko ɗon korka suumayee lanni. Si tawii ndu araari, juldaandu araari ka nder ñande 29, ko wi'etee kon yawmu shak, aw laylatu shak, jemma sikkitaare, lewru arii ka araari. Walla hay si tawii lewru ndun ariino, goɗɗo waawataa ndu yi'ude, sabu duule ɗen e niwre nden e ndiyan ɗan. Annabiijo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Fa iza ghumma alaykum fa kammilu salasina." So tawii wa'iranii on non, haray timminee 30 on. Ko ɗum waɗi ɓe wi'ay Ramadan ko 29 aw 30 yawman. Maanaa ko 29 maa 30 hooretee. Fow no wondi e sawaaba. Ammaa ko jaasi 29 on kon, ɗum kan alaa e binndi. Fii hen ɗum, no woodi woɓɓe hoorooɓe suumayee, ɓe hooray ndu haa ka bimbi layla. Si Laylatul Qadri on waɗaama, yaltaama, lewru ndun waynondiraama ka subaka, ka wendoogo, ɓe inna hannde kadi lewru alaa, suumayee darike ɗoo. No woodi kawtalɓe meɗen hoorirooɓe non. Bimbi Laylatul Qadri, haray kamɓe ɓe gaynii hoorude. Kono ɓen ko faljuɓe, ko majjuɓe, ko woopuɓe. Haanaa ɓe findintineede, hollitee laawol. Ko suumayee on ɓooyi woo ko o ɓooyi. Si o hewtaari ka 29, maa o timmaari 30, haray lewru ndun lannaari. Bal ɗin ñalɗi sakkitori ɗon, ɗi kamɓe ɓe wi'ata haray ɓe hoorataa ɓay lewru alaa hannde kadi, ɓe faamaali, alaa ñallal ka hoore leydi ɗoo, sinaa ñallal ngal no wondi e lewru maggal. Li kulli yawmin, ɓe inay li kulli yawmin shamsun wa qamarun wa nujumun. Ñallal bee no mari lewru, no mari koode, no mari naange. Ko woni haray lewru ndun ko ndu fuɗɗotoo, ko ciifun ngun ndu fuɗɗorta. Si wi'aama goo haray ko ciifun. Nde no yaara non haa ka jeeɗiɗi, jeetati, haray no heewude. Waɗa ko ɗum ɓe innata ka géographie, système gonflage. Haray lewru ndun hindu ƴuufude. Neeɓataa ka ñande 10, haray ndu howi. 11, ko ndu huwi kon kadi haray hindu naatitude. Maanaa hindu yeñude. Nde no wi'ee no 13, o ngeli ko ɗin ñalɗi ɗon Nelaaɗo maaki ayyaamul biid. 13, 14, 15. Haray ɗon yiɗuɗaa, añuɗaa, si naara ko ndiyan saaƴi, yaasi on jalbay. Ayyaamul biid, ñalɗi daneeji, yaasi on jalbay. Jooni non lewru ndun, hindu mari inɗe ka Aarabu. Hindu innee Hilaal, hindu innee Najmu, hindu innee Badru. Si tawii ndu fuɗɗike, ko Hilaal ndu wi'etee. Nde hindu lannoya kadi, ko Hilaal ndu wi'etee. Yani Hilaal ko al-mabda wal muntaha. Ka ndu fuɗɗotoo ɗon e ka ndu lannata ɗon ko Hilaal ndu wi'etee. Si wonii haa ndu fuɗɗike heewude, ɗon ko ndu wi'etee ko ndu Qamar, Qamar. Yani al-Qamar ko ismun min asma'in nujum, wano wi'irtee non lewru ndun ko e koode ɗen jeyaa. Ko woni Alla nde no jantoo koode ɗen ka Qur'aana, o wi'ay, "Ash-shamsu wal qamaru wan nujum musakhkharatun bi amrihi." O senndindiray kanko Allah tabaaraka wa taala, kono naange ngen wo, koode ɗen wo, fow ko e, maanaa naange ngen wo, lewru ndun wo, ko e koode ɗen jeyaa. Jooni non, si tawii lewru ndun ndu darorii 29, haray 30 woni suumayee. Si juldaandu yi'iroyaama, si juldaandu ndun yi'iroyaama 29, ñande 29 si juldaandu yi'aama, haray 30 on ko iidi. Ko ɗum ɗoo, nde dumunde hakkundeere ɗoo, ko nde wi'etee Ramadan. Lewru suumayee ndun, farleede mayru e dow mofte ɗen, ko aayeeje ɗiɗi, ka Suuratul Baqara hiɗe jokkondiri. Ɗeya aayeeje ko ɗe aayatul ikhbaariya, ɗeya ko ɗe aayat ko wi'etee wujubiya, aw tawjibiya, aw tafridiya no wi'irtee non. Karamokooɓe wi'a ɗeeɗaa ko kumpital, ɗeeɗaa ko waɗɗinal. Ɓe ngeli Ceerno meɗen Ishaaqa Doŋol, yani mawɓe waliyaaɓe, okkanooɓe ganndal, wuurunooɓe Fuuta ɗoo, eɓe maaki, suumayee ardiri kumpital, e refti yamiroore nden ardiri waɗɗinannde. Alla humpitu en taw ka fuɗɗoode, o yeeti en wonde imo farli e meɗen lewru hooreteendu. O wi'i, "Yaa ayyuhalladhina aamanu, kutiba alaykumus siyam, kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun." Woodi karamokooɓe goo wi'ooɓe, dalil suumayee no waɗɗii ko ɗee aayeeje ɗoo. Woodi wi'uɓe ɗee ɗoo wonaa ɗe dalil waɗɗagol suumayee. Ɗee ɗoo aayeeje ko ɗe kumpital. Wi'uɓe ɓen wonde ɗee ɗoo aayeeje ko ɗe dalil waɗɗagol, ko ɗee ɗoo korka kan waɗɗiniraa, ɓen ɗon ɓe yaari faamu maɓɓe on e konngol Abdullahi ibnu Abbas. Abdullahi ibnu Abbas, oo ɗoo sahaabaajo mawɗo, eɗen gelii mo mari ɓural moolanaangal, o jibina ko o boobo. Yumma makko e ben makko ƴetti mo ko o boobo penu, addi mo ka Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Nelaaɗo toɓɓiri mo tuutaaɗe maɓɓe barkinaaɗe ɗen, ɓe fembi mo Abdullahi. Ɓaawo ɓe gayni mo fembude Abdullahi, ɓe fawi sookeho maɓɓe ñaamo ngon ka ɗuure makko. Ɓe sekkori mo nano ngon, ɓe fewtini mo qibla, suudu Kaaba ndun, ɓe maaki, "Allahumma faqqihu fi ddin wa allimhu ta'wil al-Qur'an." Allah faamin oo boobo diina, anndina mo firo Qur'an. Ko ɗum waɗi karamokooɓe wi'i si Ibnu Abbas firi, haray hannde kadi alanaa julɗo sinaa ƴettugol firo ngon. Ma akhta'a fi tafsirin min tafasiril Qur'an. Ɗum non no fottana yaaka taw firo ngo Abdullah ibnu Abbas firi e Qur'aana, tawi firo ngon himo falji. Sabu ko du'a annabiijo jaabi hoore makko, yo Allah faamin mo diina, anndina mo firo Qur'an. So tawi Nelaaɗo maaki yo Allah faamin mo diina, anndina mo firo Qur'aana, goɗɗo wi'i o falji, annde haray on ɗon faljini Nelaaɗo ka du'a maɓɓe ka. Dan oo ɗoo ko mo neɗɗo mo Nelaaɗo du'ani. O maaki kanko Ibnu Abbas, ndaare Qur'aana, kala ka Allah wi'i kutiba e Qur'aan, kala ka wi'aa ka Qur'aana kutiba, o wi'i fassiru kulla kutiba fil Qur'aan bi furida. O wi'i ƴettee kala ka Allah wi'i ka Qur'aana kutiba alaykum, firon bi maana furida alaykum. Hiɗe ɗuuɗi non e Qur'aana, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumul qisas. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumul qitalu. Kutiba alaykumul qitalu wa huwa kurhun lakum. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykum idha hadara ahadakumul maut. Idha hadara ahadakumul mautu. Ene anndi nahwu kañum no hawni, si tawi on tigi alaa ɗum fayda, si mase ɗen alaa ka binndi, on tigi heɓataa no wowlira. Ay ɗon ko, "Iza hadara ahadakumul mautu." Idan al mautu huna huwa al fa'ilu. Ahada on woni maf'ulun bihi on. Ko sukaaɓe ɓen ko janngotoo kon ka école ko wiyetee le verbe, le sujet, le complément. Eɗen anndi kala ko wiyetee yewtere, haray hinde mari ko wiyetee verbe, sujet e complément. Maana fi'lu e fa'ilu e maf'ulun bihi. Ñande goo non, neɗɗo goo, yette jalloojo goo, goɗɗo wi'uno mo, o wi'i, "Miɗo hawri ɗo e aayeeje, kono mi ronkuɗe waawde masude." Ka Alla daali ɗon, "Qatala Daawudu Jaaluuta." Ay Alla wi'i ɗo, "Wa qatala Daawudu Jaaluuta." Tawi mo jiɓi honno masirta. Ceerno on maaki eto. O wi'i, "A, wa qatala Daawuda Jaaluutu." Ene, ko Jaaluuta warno Daawuda, kaa ko Daawuda warno Jaaluuta? Ko Goliya warno David, kaa ko David warno Goliya? No anndaa ko Daawuda wari kaa? Idan fa Daawudu huwa al-faa'ilu wa Jaaluuta huwa al-maf'ulu bihi. Kono ɓay o janngaa nahwu, o gerdi e majje haa o wi'i, "Karamoko en jooni jaɓee ɗo, ndaaron no masiron." No anndaa ɗo goɗɗo e maɓɓe warii goɗɗo. Ɓay tun qatala ari, inɗe ɗiɗi ari, haray fal awwalu, fa zaaka huwa al faa'ilu, wal aakharu huwa al maf'ulun bihi. Goɗɗo woni faa'ilu, oya woni maf'ulun bihi. Haray no masirɗo wo, jooni o ndaarana en ɗon. Haray si neɗɗo janngay, o janngay nahawu. Kala janngoowo janngay nahawu e sorf. Ko ɗum waɗi Ceerno Sammba Mombeya maaki ka deftere Oogirde Malal, ɓe maaki jannga tawhiidu nahaw e bayan, ɓe maaki jannga tawhiidu nahaw e bayan, fiqha e hadiise e suufi lusul. Jannga tafsiiru, huura naɓida ganndal e dewal. Mana tafsiiru Qur'aana, ko ko sakkitete janngeede, a ndaɗɗanay tafsiiru. Kala firoowo Qur'aana o ndaɗɗay. Mana al ulum, ko kanji wiyetee firashul tafsir. Gannde ɗen woni fannuuji ɗiya, branche ji ɗin, ko ɗin woni bi mana ndaɗɗudi tafsirul Qur'an. Si goɗɗo firay Qur'aana, o janngay taw defte cewɗe, o jannga defte sharia, o jannga lugha, o jannga nahwu e sarfu, si o naatana firo ngon. Si naa ɗo o faamataa Qur'an. Kathir minan nas yu'awwiluna al-Qur'ana wala yufassirunahu. Heewi yimɓe ɓe egginay woni Qur'aana on, ɓe alaa nde firde. Yani, ɓe moƴƴinanay nde woni firo, ɓe alaa firude nde no nde ardiri non. Ko ɗum woni ngil sonkowi hakkunde men. Qur'aana si memaama, hara ko kayre tigi ƴettaa, julɓe ɓen mo bee haylay hoore. Hara ko kayre tigi firaa, mo bee yiyay hoore makko e mayre. Ko ɗum Alla addiri nde, ko nde hudan lil muttaqin. Haray lewru suumayee ndun, Allah tabaaraka wa taala humpiti en ka Suratul Baqara, ka simoore Baqara ɗon, o daali, "Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaykumus siyam." Hey, ko onon yo gomɗinɓe, korka farlaama e mooɗon. "Kama kutiba alal lazina min qablikum," wano farliranoo non e dow ɓeya attinooɓe on. Kono Qur'aana ko hawni, mi janngi deftun toso kun, kun almanjo windi, dokteerjo. Ko honɗum waɗi haa ngo silmi? O wuuri ko keefeero duuɓi 55 ko keefeero. Ko duuɓi 5 o wuuri ka Islaam o maayi. Ɓay o silmi à l'âge 55 ans, o faati à l'âge 60 ans. Kono o windi buke ngun toso kun, o wi'i, "How I embraced Islam." C'est que comment j'ai embrassé l'islam. Kayfa ta'anaqtu al-islama. Ko honno mi jaɓɓori l'islamu. O wi'i kanko ko Qur'aana on o ƴetti, o ndaari nde. Ka nde traduisa ɗon e haala ka o waawi kan anglais, o tawi nde Alqur'aanaare ɗo, nde ɗo wonaa nde kalaamul bashar, nde wonaa nde haala goɗɗo. O wi'i sabu no Qur'aana yewtirta non, o wi'i ko Qur'aana tun o yi'i deftere, si nde jantike problème, nde takka yeeso ɗon solution on. O wi'i ko Qur'aana tun o yi'i deftere, si nde addi yamiri, nde yamiri golle, nde yeetoto yimɓe ɓen nafa ko woni kon e nder golle ɗen. O ngelike, juulugol, Allah no yeeti en nafa julde, ka aduna ɗo hara en maayaari. Hein? Allah no yeeti en, "Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkari wala dhikrullahi akbar." Ka. Julde nden haɗay wonkii neɗɗo on Gaa e aawasaaku, e pankare, e ko wi'etee geddi e faahishaaku. Awa korka kan kadi, Allah tabaaraka wa taala yeeti en ko fii hen ɗum hoorirten, o wi'i ko la'allakum tattaquun. Hiɗen haani ndaarugol firo oo aaya ɗoo, la'allakum tattaquun, belajo'o on hulay Allah. Ko honɗum woni kulol Allah? Aaya hikkiiɗo yeeso on ɗon, Allah daali, "Shahru Ramadana alladhi unzila fihi al-Qur'anu hudan linnas wa bayyinatin min al-huda wal furqan, faman shahida minkumu shahra falyasumhu." Ndu lewru suumayee ɗoo, Allah ko e mayru tellini Alqur'aanaare nden. Tellineede Qur'aana e lewru suumayee, wonaa yen sikku ko nde fow mujmalan. Yani, wonaa ten sikku ko nde tafsilan. Eɗen geri falil Qur'aani nuzulaani. Qur'aana no mari jippanɗe ɗiɗi. An nuzulul jam'i wan nuzulul mufassali. Qur'aana jippii jippande wootere hinde mooɓii, ɗum ko e jemma Laylatul Qadri. "Inna anzalnahu fi laylatin mubaraka. Inna anzalnahu fi laylatil qadr." Ɗum ko jemma gooto non barkinaaɗo no wi'ee Laylatul Qadri. Allah wi'i ko ɗon men jippini Qur'aana. Ɗum Allah yamiri Jibriilu yo ƴettoy Qur'aana ka Lawhil Mahfuz no nde woniri non nde fow. Miimu zalika bi rabbin nas. O accaari halfere, o accaari masal, wonaa fii kalima. O ƴetti Qur'aana on fow, o addi ka sama, asama adnayankeejo ɗoo. Nokkuure no ɗon nde Allah mahiri yamiroore kun fayakun no wi'ee Baytul Izza. Allah wi'u Baytul Ma'mur, woɓɓe no wi'a ɗum. Allah wi'i, "Ya bayta, kun ma'muran, wonu ɗon wurniteteendu." Suudu ndun laatii. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, malaa'ika guluuje 700 no wangoo ɗon yeru leppitande banii Aadama. Ɓen ɗon si wangike, ɓe pottike, ɓe artataa haa ndi taggee. Baytul Ma'mur. Ko ɗon woni ko Nelaaɗo yamirnoo